أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ Kartɔŋ fo Koyina. Bakara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musu kafu keemaa. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata le bii November karoo tili 2, sibiti luŋo la, 2024, Bronx, New York. Samandaa la talaŋ 7 a tambita miniti 34. M be update-o ke kaŋ daameŋ, wo le mu Nooto Taa Tiyaamu fo Adama Barrow a la forum sabanjaŋo to. Ŋa a bee kontoŋ baake ka taa forum fuloo aniŋ forum foloo. Ŋa Gambiya diŋolu bee yaamari puru moo bee si kafu m ma kampeeɲoo ɲiŋ na, ka a je ko Barrow ka naa loo siiɲaa sabanjaŋo la. Ɲiŋ maŋ ke patii kuu ti, a maŋ ke sii kuu ti, bari banku diiyaa kuwo le mu, bankoo la kuwo le mu. Gambiya diŋolu, waatoo siita le. Gambiya diŋo bee ye kafu ɲoo ma, ka n na miirayaalu ke kiliŋ ti, ka n na ŋaniyolu ke kiliŋ ti, ka n buloo duŋ ɲoo bulu, ka bankoo ɲiŋ bondi Adama bulu aniŋ a la tiɲaarilaalu. Nooto Taa Tiyaamu fo Adama Barrow, m be Gambiya diŋo bee kumandi la, biriŋ baŋ Gambiya fo Gambiya bantala. Ali bee kafu m ma, ŋa m buloolu duŋ ɲoo bulu, ɲiŋ kampeeɲi baa meŋ ŋa a daamuta, puru ɲiŋ kampeeɲoo si succeed noo ɲaameŋ, janniŋ m be futa la 2026 ma. Moo wo moo niŋ i ka n na audio ɲiŋ lamoyi, m be Gambiya diŋo bee kumandi la. Special moolu mennu ye a loŋ ko 3 years jot na biriŋ a waatoo siita. Committee loota bankoo bee kaŋ ne, executive loota bankoo bee kaŋ. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ite nuŋ 3 years jot na, ite be tundu wo tundu la biriŋ Koyina fo Kartɔŋ. Ite mu executive le ti ali la tundoo la, wo palaasoo tarta i bulu ali la tundoo la. M be lafiriŋ ali bee kacaa ɲooyaa la. M be lafiriŋ puru n niŋ ali bee si ɲoo faham. Niŋ meŋ n na audio lamoyi, i ye a loŋ ko 3 years jot na, meŋ tambita nuŋ. Ite fanaŋ be moolu le kono, ite be tundu wo tundu la. Kafoo meŋ loota wo to, ite be executive le kono. Wo ite be committee member le mu i ti jee baŋ. M be lafiriŋ ne puru n niŋ ali si kacaa, ali si n vox naŋ n na private number ɲiŋ na. Ɲiŋ de, banku kuwo le mu. Bari ɲiŋ niŋ 3 years jot na te kele kiliŋ ti de. Bari meŋ ye wo felindi m bee ye a loŋ ne. Aduŋ hadamadiŋ, i ka kara i la mistake-o la le puru a siifaa kana ke koteke. M be parendiroo meŋ ke kaŋ, m be lafiriŋ ne ka Gambiya bee fintindi. Niŋ a ye a tara Adama Barrow lafita a yita la Gambiyankoolu kuntee la, a ye Gambiyankoolu muta ko, you know, i maŋ kummaayaa, ka a je ko a be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, a lafita a la ɲaameŋ, bari a te jikita ko Gambiyankoolu maŋ haaɲi. M be a fo la Adama ye, i be faŋ na nene ka a te happen na ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Gambiya diŋolu, bii moo bee be pareeriŋ ne ka a je ko Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la. Waraŋ, moolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia baŋ, ali be Gambia bantala baŋ, ɲiŋ mu fondinkewolu la kuwo le ti. waraŋ Gambia fondinkewolu bee, ŋa ali bee kumandi. Ali naa ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo bondi janniŋ a be late la. Barrow ka naa loo siiɲaa sabanjaŋo la, aniŋ n na 2020 draft constitution bukoo meŋ, Barrow niŋ a la ɲiŋ criminal dipitewolu ye a fayi banta la, ka Gambia diŋolu luusindi dalasi miliyoŋ 117 miliyoŋ, ka a fayi ɲaamoo kono, ka muru naŋ ka a kuwo celebrate ka i doŋ. Gambia diŋolu sulata wo draft constitutionolu la, a ye muru naŋ, kaatu wo le mu bankoo diŋolu la kaŋo ti. Ɲiŋ 2024 draft constitutiono meŋ, NPP la draft constitutiono, wo Mankamankunda draft constitutiono, meŋ ye a loŋ ko ka a yita doroŋ Barrow doroŋ ne baa futuuta Gambia bee ti. Barrow doroŋ ne mu diŋ kendoo ti meŋ wuluuta wo bankoo kaŋ. Wo draft constitution bukoo, Gambia diŋo, hani niŋ a danta wo doroŋ ne la, Gambia bee ɲanta loo la le ka a je ko a ɲinta Barrow ka naa loo siiɲaa sabanjaŋo la. Waatoo siita Gambia diŋolu ye, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la. Ali kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. Bankudiŋ jawoolu, bankudiŋ kuruŋolu, i be funti la naŋ ne i ka ali la brainwash kii dal tara ɲaameŋ, ka a fo ali ye ko UDP-nkoolu lelu wulita koteke. I be ɲiŋ ne ke la, i be ɲiŋ ne to, because Gambia a balafaa warata baake. Hadamadiŋ ka i laa konkoo la, ka wuli konkoo la. Wo bee, moo fuuriŋolu ka naa, i ka a neenee, i ka a fo a ye taa kote, i te i laa konkoo la, i wuli konkoo la. A balafaa warata baake. Wala Gambia futata position le to, ŋa a miira silaŋ moo bee ɲanta yele la le. Kuu wo kuu be ɲiŋ bankoo kaŋ, m bee ye a loŋ. Either i ye i ɲaa kaasi a la because of tribalism le mu i ti. Or i ye i ɲaa kaasi a la haasidoo le mu i ti. Or i ye i ɲaa kaasi a la because of moo doolu la kuwo be wo le kondiŋ. Bari kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, m bee le ɲaa ye a je ɲoo la. Wara nooto taa caa fo Adama Barrow. Gambia diŋo bee be paree la le ŋa Adama Barrow stop. A kana loo siiɲaa sabanjaŋo la. A la patiyo moo, a ye moo doo tomboŋ, a ye wo londi. Niŋ a la sanji 10 banta, Barrow wo daa bota jee le. Ate le be a loŋ na niŋ a ye a dinkee londi, niŋ a ye a loŋ a ye a mamariŋo londi. Bari ka naa ka a fo a be ɲiŋ bankoo mara la sanji 15, wara niŋ wo keta Gambia ɲanta ɲoo ɲininkaa la n na banku diŋyaa la le. Kaatu n ka tara diyaamu le i daa to, nte mu banku diŋo ti. I la bankoo be kasaara kaŋ. Bankoo diŋolu la naafuloo be halaki kaŋ. Bankoo diŋolu la naafuloo be suuɲaa kaŋ. Ite buka kuu ke noo wo to. Fo ka taa ali faŋo butoŋo dete doroŋ. Wo luŋ buka kuriyaa ɲiŋ faliŋ. I maŋ feere fanaŋ wulindi. I ye a ke a ye stop. Wara i la banku diŋyaa, i ɲanta i faŋ ɲininkaa la le. Wara nooto taa caa fo Adama Barrow. Ŋa Gambia diŋo bee kumandi. A kampeeɲoo daamutata le. Forumolu be yeleriŋ, niŋ moo wo moo ye linkoo je, ali join linkoo la, ali naa ŋa kacaa. Moo wo moo la opinion a kummaayaata le. Ali ŋa naa kacaa, ŋa ɲoo so hakkiloo la, ka parendiroo ke Barrow ɲaato aniŋ a la criminal gaŋolu, niŋ a ye a tara i lafita ɲiŋ bankoo mortgage la itelu la selfish interest o kaŋ. Waatoo siita le, now or never. Waatoo siita le, waraŋ Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la, ɲiŋ mu bankoo bee le la kuu ti, ali ŋa naa ŋa kacaa ŋa feeroolu landi, plan B, plan A, plan B, plan C. Ɲiŋ bee be parendiroo ke la le. M be Gambia diŋo bee laamandiyaŋ na ɲiŋ na ko, m be meŋ parendi kaŋ na, a niŋ 3 years jot na be ke la saŋo niŋ bankoo le ti. 3 years jot na meŋ ye a fail, mistakeolu mennu sotota jee ŋa a bee je le, aduŋ m be a make sure la ɲiŋ doo wo te fail la. Aduŋ ɲiŋ doo niŋ parendiroo keta a la, a te ke la tili kiliŋ kuu ti de. A te ke la tili fula kuu ti, a dependta le niŋ Barrow maŋ surrender. Niŋ Barrow surrenderta ko a te loo la, that's it. Niŋ duŋ fanaŋ janniŋ n na funtoo teema, Barrow ye a declare a maŋ tara loo la, waraŋ saayiŋ operationoo ɲiŋ be baayi la le. Bari niŋ Barrow ye a declare a ko a be loo la le, waraŋ baayidaa te a la, ɲiŋ maakaŋo be ke la le, anduŋ a si taa noo tili 2, tili 3, tili 4. Senegal ye a ke ɲaameŋ, m be a ke la wo le ɲaama, luŋ wo luŋ niŋ fanoo keta moolu be finti la le. And this time around, a maŋ ke ko moo bee be motoo le taa la naŋ ka naa kombo. No. Ɲiŋ be ke la nationwide protest le ti. Protestoo le ti. Protest ɲiŋ fanaŋ be ke la ɲaameŋ, atelu be tundoolu mennu la, m be dulaa le choose la, danko doroŋ mansakundaa la dulaa kummaalu be daameŋ to. So waraŋ ɲiŋ doo, niŋ ali ye a miira ko, Barrow niŋ a la moolu ye a miira m be caahaanoo la, bari moolu be diyaamu kaŋ forumoolu kono ka a fo jee ko Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la, ali ye a ke feeyaa ti, ali ye a miira moolu be kuma kuntaŋ fo doroŋ ne la. Bari wallahi, Alamaa Ala ye m bee so siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa la. M be meŋ fanaŋ plan kaŋ, Alamaa Ala ye n deemaa a ye succeed. Allahumma rabbana amin. Wo ye a tinna ko m be Gambia diŋo bee kumandi la. 3 years jot na la committee be daa wo daa bankoo bee kaŋ, n lafita diyaamulaalu ye n na. 3 years jot na la committee be daa wo daa, biriŋ Koina fo Kartong, baa ɲiŋ kara fuloo bee la, tundu wo tundu, niŋ a ye a tara 3 years jot na la committee be jee le nuŋ, wo committee nene loota jee le, atelu mennu mu a ɲaatonkoolu ti, m be lafiriŋ niŋ ali ye diyaamu. Moo wo moo niŋ i si diyaamu, niŋ i si n inbox noo, i si n inbox naŋ ŋa diyaamu n na nomba la. So, ɲiŋ mu kuu le ti, parendiroo le be keeriŋ. Bari planoo le fanaŋ bi jee, n ɲanta kuu jamaa le kacaa la. M maŋ tara ɲiŋ kafoo bondi kaŋ puru m be naa fitinoo le bondi kaŋ, wo m be Barrow le coup d'État kuwo to, no. Bari n na bankudiyaa ɲantoo, luwaa ye semboo meŋ dii, n lafita wo le exercise la. Ka a je ko Gambia de, a maŋ ke moo kiliŋ taa ti, bankoo bee le denta a la. Wala niŋ moo dantaŋ naata a je ko itelu ye a miira ko ɲiŋ bankoo mu i taa le ti, wala wo bankudiŋ toomaalu fanaŋ le ɲantoo soto le ka a yita wo doolu la, mennu ye a miira ɲiŋ bankoo mu i taa le ti, ka a yitandi i la ko, hey, ɲiŋ bankoo maŋ ke ali doroŋ taa ti, m bee le denta ɲiŋ bankoo la. Another third term for Adama Barrow. Gambia diŋolu, ŋa ali bee kumandi. M be saayiŋ meŋ to, forum saba le be yeleriŋ. Forum 1, moo 1000, moo 24 le be jee, ɲiŋ samandaa la. Forum 2, almost moo 900 be jee. Forum 3 fanaŋ, almost moo 600 be jee. Waraŋ, hani bii m be yaamariloo dii la, m be moolu kumandi la, ali naa kafu m ma. M be a ke la le fanaŋ forumoolu ye yele bankoo bee kaŋ. URR ye a fansuŋ forumoo soto, LRR ye a fansuŋ forumoo soto, North Bank ye a fansuŋ forumoolu soto, ka tara diyaamu la, wo tundoo le fanaŋ ye tara kacaa la, fondinkewolu dammaa ye tara kacaa la. Gambia fondinkewolu, ali la destiny, a be ali buloo le kono. Niŋ ali feeyaata a la soomaa, ali la bataa doroŋ ne bi jee. Waraŋ ali be loo la ali siŋo la, ali ye ali la sooma defend. Bari ali la sooma be moolu mennu bulu, i maŋ tara a dadaa kaŋ, i be a tiɲaa kaŋ ne. Waraŋ another third term for Adama Barrow. Adama Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la, a kampeeɲoo daamuta la silaŋ, no going back. Feeroolu fanaŋ be landi la le. M be naa tiisaatoo bondi la. Tiisaatoo meŋ ye a loŋ ko a te ke la party kulooroo ti. Either maybe tiisaati koyoo, ka a safee jee Gambia has decided no to third term. A tiisaatoo niŋ meŋ si a dadaa noo, n lafita bankoo bee ye a duŋ, moolu ka a duŋ, ka taa i la regular kuwolu la. Puru ka a fandi, ka a kuwo ɲiŋ fandi Gambia diŋolu ɲaa koto la, ka Gambia diŋolu jusoo londi a kuwo kaŋ domandiŋ domandiŋ. A tiisaatoolu, m bi naa sampuloo bondi la le. Niŋ ŋa sampuloo bondi, niŋ a diyaata meŋ ye, i si taa print, wo fo ntelu faŋolu le be a print la baŋ, ka a waafi daa sooneyaariŋo la, puru Gambia fondinkewo bee si a saŋ ka a duŋ. Gambia has decided no to third term for Adama Barrow, or just no to third term. Because no to third term, not only Adama Barrow, bari moo wo moo be sayi la Adama Barrow faŋo nooto, i be daŋ na siiɲaa fulanjaŋo la, i te siiɲaa sabanjaŋo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Waraŋ, tiisaatoo ɲiŋ niŋ a funtita, Gambia has decided no to third term. Gambia has decided no to third term. M be T-shirtoo ɲiŋ bondi la, a te ke la party couleur ti, m be a ke la koyimaa le ti fer. Ŋa Gambia la bandeeroo ye tara, flaakoo ye tara a bala, wo a kooma, ɲaato ŋa a safee jee, Gambia has decided no to third term. So, bankoo biriŋ koyina fo kaatoo, moo bee si ɲiŋ T-shirtoo saŋ, i ye a duŋ i niŋ a kayaa ye. A maŋ ke ko T-shirtoo ɲiŋ be dali a kaŋ ne demonstration luŋ le i be a duŋ na. Ɲiŋ demonstration o niŋ a be ke la luŋ meŋ, m be advice o meŋ dii la moolu la, moo kana T-shirt duŋ. Because a maŋ ke ambiance ti, banku bondoo lom. So bari janniŋ wo teema, ali si T-shirtoolu duŋ, ali niŋ i ka taa ali la kuwolu la, ali niŋ i ka taa programoolu la. Just lafita doroŋ Gambia bee ɲaa ka tara loo la a kaŋ siloo kaŋ, Gambia has decided no to third term. So ɲiŋ ne be tara la T-shirtoolu bala, bankoo bee kaŋ. Niŋ meŋ si a dadaa noo, niŋ meŋ si a saŋ noo, a ye ke T-shirt koyoo ti, niŋ a diyaata i ye i faŋo la nataaloo ke jee, bari a ye tara jee doroŋ, Gambia has decided no to third term. So, ɲiŋ T-shirtoolu fanalu be funti la naŋ ne, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala kiitita a la. Niŋ Barrow ye a mula moolu be caahaanoolu la. N ka waatoo meŋ batu, a waatoo siita le. Bari forumoo ɲiŋ yeleta biriŋ last year. Ŋa a kuwo daamuta le ŋa a bula because waatoo be jamfariŋ. Aduŋ wo tumoo m maŋ a jiki ko Barrow be loo la. Bari saayiŋ baara Barrow faŋo ye a daayele, ka a fo ko a be loo la le. Wo maŋ kaaɲaŋ, niŋ ate be a mara la le, a diŋolu ye a mara, a mamariŋolu ye a mara, a mumuriŋolu ye a mara, waraŋ silaŋ ŋa a miira wo bankoo kaŋ diŋ maŋ wuluu jee niŋ a maŋ ke Barrow ti. So waraŋ time o siita ka a yita Barrow la ko, Gambia ite doroŋ diŋo maŋ wuluu Gambia. Moolu wuluuta Gambia mennu la dinkendeyaa faŋo be i ɲaa. Wo waatoo le siita ka a yitandi Barrow niŋ a la ɲiŋ criminalolu la, mennu ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka bankoo yeloo suusuu, hani a tara wo bankoo diŋolu bee be faa la le. Gambia diŋolu, now and never. No to third term. Ŋa fondinkewolu bee kumandi. Gambia fondinkewolu, wallahi, ali wuli ali ye ali la sooma dadaa. Gambia fondinkewolu, ali waatoo siita le, ali ye ali la sooma dadaa. Ka a fo nte daa te politikoo to, nte maŋ keeyaa politikoo la, billahi, niŋ i daa maŋ tara a kono bii, sooma, niŋ i be sooma, niŋ waatoo siita i ma luŋ meŋ, i be lafi la i daa ye tara jee, wo luŋ nafaa te tara la a la. Fondinkee, bankoo koosuloo mu ate le ti. Niŋ moolu be siiriŋ, opposition politicienolu be ali la sooma kasaara kaŋ, ali i baŋ wuleŋ ke fara, ali loo ali siŋo la ye bambaŋ, ka a je ko a te ke la jaŋ, a te ke la jaŋ, a te ke la jaŋ. Waraŋ m be moo bee kumandi la. Biriŋ West Coast, KMC, ka taa CRR North, CRR South, URR, bankoo bee kaŋ, m be committee loo la ɲiŋ bee kaŋ ne tuu. Wo le ye a ke 3S Jotula committee meŋ be looriŋ bankoo bee kaŋ, hani bii m be suulariŋ a ɲaatonkoolu la, niŋ moo wo moo ye n na audio lamoyi, dukare i si n call naŋ, wo ye message o kii n ye. Ali ŋa diyaamu baŋ, ŋa a jiibee m be structure loo la ɲaameŋ. This time, the structure be faliŋ, feŋ jamaa le be faliŋ na jee. A te ke la ko comme ça 3S Jotna kera ɲaameŋ de. Kuu jamaa le be faliŋ na jee because meŋ 3S Jotna fail, ntelu te soŋ na wo ye ke ɲiŋ doo to. So bari committee ɲilu lafita le niŋ moolu ye committee tundoo bee, committee meŋ loota a bee to, executive meŋ loota area bee la, a ɲaatonkoolu, m be suulariŋ ali diyaamu ɲooyaa la le. Wala niŋ moo wo moo si n call noo, i si message o kii ɲoo ye, niŋ i ye n na message o moyi, dukare ali ŋa diyaamu ɲoo ye. Ŋa dookuwo daamuta le already, aduŋ no going back. Gambia diŋ bee si parendiroo fanaŋ ke ko, ka a je ko, niŋ Ala kiitita a la, no to third term for Adama Barrow. Niŋ 2025 m be sumankaa la bandulaa la, a koyita silaŋ Barrow be loo la le, waraŋ silaŋ waatoo siita le Gambia diŋolu ye balaŋ. Bankoo la luwaa ye semboo meŋ dii banku diŋolu la, ka luwaa exercise, m be a ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, aduŋ m maŋ tara permit apply la. Aduŋ m be Gambia diŋo bee kumandi la, moo bee duŋ ɲiŋ struggle o kono. I be diaspora baŋ, i be suwo kono baŋ, bee ye a daa bula jee. Ite be party wo party le to, wo maŋ kummaayaa, because ɲiŋ operation o maŋ party o represent. Gambia ŋa wo le represent. Bii NPP nkoolu, ali be mararoo la. Siniŋ ali be ke la oppositionoo le ti. Wala ntelu ka meŋ kele, m maŋ bii doroŋ kele de. N ka sooma le kele, aniŋ siniŋ, aniŋ sinindiŋ, aniŋ sinindiŋ koobaa fo fawu. So waraŋ ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa bankoo tilindi siloo la. Hani niŋ ali bota semboo to, a si sooneyaa ali bulu koteke, ali ye muru naŋ semboo to koteke. Waraŋ this is very important. Ka a je ko, not a third term for Adama Barrow, a be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. 3 years jot na wo failta, bari ɲiŋ te fail la, aduŋ niŋ Ala kiita ɲiŋ ne semboo be wara la ka tambi 3 years jot na la niŋ Mansa Tallaa kiita la subhanahu wa ta'ala. Aduŋ niŋ luŋ wo luŋ moolu ye fintoo daamuta Barrow kamma. Moolu te i foɲo la fo niŋ luŋ meŋ Barrow ye a declare ko a te loo la. Barrow si a loŋ wo le la ko power belongs to people. Niŋ ali ye a la video kotoo jiibee, moolu ye a ɲininkaa Jammeh la kuwo la. Wo tuma a be silandiŋ coward, a be siiriŋ hoteloo to. I ko a ye silaŋ Jammeh balanta, ite ko ɲaadii? A ko Jammeh te feŋ noo la jee because power belongs to people. You see? I ye a loŋ Barrow mu tawulaa le ti. Bari m maŋ Barrow blame, ŋa Gambia diŋo le blame. Because ntelu faŋo le ye a ke Barrow ye moolu yabu. So waraŋ waatoo siita le, ɲaabondi ɲooloo le siita bankudiŋolu niŋ mansa. Ka a yita mansa la ko bankudiŋolu le ye i ke mansa ti, waraŋ ite i ɲaa duŋ noo bankudiŋolu la. Wo bankudiŋolu ye right soto le, ka a fo i ye ko, hey, ntelu le ye i ke feŋ ti, biriŋ i maŋ ke feŋ ti. Waraŋ not a third term for Adama Barrow, waatoo siita le, moo wo moo lafita duŋ na ɲiŋ campaign kono la, ɲiŋ struggle kono la. Ite fanaŋ, i fanaŋ, just contact us. Bari m be suulariŋ ɲaatonkoolu la, mennu ye 3 years jot na ɲaatonkoolu mennu be bankoo bee kaŋ, biriŋ Koyina fo Kartong, ɲiŋ saatee bee, tundoo bee, a committee bee, n lafita n niŋ ali ye diyaamu. Dukare, ali n inbox. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali baadiŋ Malaŋ Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.